begitu wahai sahabat ditolan saudara. Assalamualaikum ke ini jamuan namulu-mulu kami sahabat kepada siale atau si pangkalan nanti lama undang ke ini jamuan Joko nan jauh sudahlah dilayangkan Joko dan nampira pinala dikapurakan sekarang alang hadir di ini jamuan pandai larasu paparantian Ipala larasu papalinduangan Joko nanawi air barikan Joko nalita laba bari makan sekarang lah penitahan dari sila nama pangka ke ini jamuan antara gadis salero anda memakan antara gadis telingo hendak mendengar buana masa labarasu dimakan labarasu dibibia di tepinya cawan di kami selaku undangan karena biasa kami berikan pinta biasa lakukan Joko nalai papantang tasimbuni kalau nadinda papantang membari sebelum kanda akan kami bari sebelum pinta kami isi hanya sebuah manusia dari hati kau dari nantuo duduk kata tinggi nantuo pekorang de kami terpemuliai semoga dan pekorang de kami terpekauli nakete ekokurang di kami tak kasih hirilah jemaah marilah kami semuanya lagi para mona kami sidang nama kada di tabuna mandi tabu tibarau nanado di kami jangan menjadi upe jo puji napa kana lamang saratu joroti cuma la nasib di pihak kami samato onde jogodobi sabua lagi ke penonton narape itu ojo mudo kadang jo kete nanda datang dari jauh nanda datang dari daki elabado yun kaini jo wale hendak mendengarkan cerita silawe dulang padu ini tampe antara kami yang marampe tuan kejamada jetopan singgalang kala semoda iko silawa topan singgalang alam sangi lagu tak ado buah tak dape suaro laga para ulama bunyi bele lai dicubo lah manangi-dangi dia nama saya mau lubang hidup atas sumbe obai
perantau laka daerah aduh lebih dulu Palembang Tiko oh ya dolan kau aduh lapakan baru perantau duri iya Samoto kangejo orito ikaduan Gajah Mada orang bari ina bulan dan Allah sambut lamelah salam dari kami aduh dari itu pas singgana karena nyonangku oh ilallah sayang di badan
saya salai tantu dipaham sembahyang dipaham sembahyang Lakat yang dicari kau tua orang Allah Allah tampun lai jalan antara jalan melurus kan ada terabantah kan ada terabantah Allah kiri jo kanan yo indah bersimpan siapa menampuan nilai tantulah mana angkat menampu tantulah mana tantulah malam artinya jalan lai oi sahabat Allah iyalah rukun lai saratu sara itulah jalan orang syariat nilai orang syariat siapa menampu yo tantu salamat ai tangan menampuan nilai tantulah sasih kebanyakan obat di basuh sekarang di basuh sekarang kamu ni ai malenggang lenggang mencari nafas ai padu nakanya iyo dari lamulo pagi lah sampai patah dari lamulo kita yola sampai gadang Adalah sampai tua nanti pandang lande orang nende putih kapalo ai untuk dan malam kalbilan pun indah lan babu elan sembahyang sangko tu iyo kakun balik bojang nende sangko dua kali dunia ku tak kembang hanyalah sekali ada malam umpama malam dan rusun ala joki jangan nende masih masalah tu tak ada bila diulang Jola kalau kana berimananda tapi kau indah iyo pola dekat dengan nende tangan dan hampu iyo ay pala balik pula pikir bana sudah Allah lagi tu manusia adalah dengan lade agama nende binatang iyo jona lepas susah jona lagi tu lagi silam iyo sudah lanya do lagu indah sembahyang lagi waktu nalimu nilai mulia dicari lagi tu bulan do ya sampai kuai nyuman megang agama orang kafir kaum bulan do alai menyala bila de atau baralo lagi tu istilah dia sudahlah tentu Allah ko indah sembahyang lima waktu manusia puai namunyo itu lai jadi bernamulah manusia ragu puai badan taburu nilai api mamakan jadinya abu ada pikirinya bana lagi masuk sekarang ya janji janji babu sembahyang tahunmu kola di bulan kan datang ayo Allah oh Allah deman nanti lah dekanan oh dah sabar lu maladanya gada leman nanti lah damin nantu oh dah sabar lu maladanya pula saking taro Lama janji nilai nyawa malaya alamat lah kena ragu lah di badan ada baku banglah hancur lainnya daging sarato lainnya tulang lah pikirin lah de nyobana kiri gada nyobana dengan lai wahai saudara oh lalaya cara pun kasih nilai yang peperlah karo lai satu ada satunya ada kami bana tu para tamu lainnya kasih kapado Allah dengar tu kadu lainnya kasih katampe
mustaqim siratal mustaqim iyo nan motiti sanyo selamat ladanya pada dalam masuk ke surga kebanyakan ladanya umat nan dimasuk yo sekarang banyak ledakan umat di zaman ada bakini balabia lainnya bana mencari lainnya pitih lain dan dina lakana lain tak lebih kana lain kau mati lainnya sangko ainyo salah lain akan kembali lainnya walad ko putih jawab apa diganti apabila lainnya kita lah sampai lainnya mati tiga lainnya saja ada kapan orang bari nilai kain ladenan putih iyo kain dengan putih dengan ikan dibaraki dengan harap toyo dengan banyak iyo sakit toyo dengan kulit dengan laya wala dengan payah hai orang jualan dengan boleh dari soal yo pengajian sekian dulu kami yagi sekian iyo ay mula dulu dari kami iyo ay dan bahadu dari topan iyo la singgala kini bilangan dan kadu memang alasan kali seorang kami mengambang lah curi tu ya itu nih tuan nih gajah madanan mulu-mulu iyo para tamu pembantakan iyo ay denyo lapi memang yo dari desa Wahlunto kini dia umum dekan bana kepada masyarakat dan bahasamu masyarakat de Tanjung Alai iyo de padola de umumnya adonan masilah de barado di dalanan iyo de rumah tangga bianan sadang mau tahu tanam sadang mangici ayo mentu walau sadala baseke-seke iyo di hadapan denyo kacu labi adenyo bana papado kaum de bondo-bondo maalum de kaum nan bondo kalau baseke banyak denyo iyo original laka kanan rete iyo ay kakirinya cinta iyo ay kabalakan iyo ranggui ay de kamuko atulan mana makai sanggu lai sana kadang de roda oto bianan sadang mamakai pada ayo pada afifanan nomor 5 dengan sadang mencuci muka iyo dengan MS Glow bianan sadang memakai sanggu walau memakai si kacomato dan sadang iyo lah de baminya memakai iyo si minyak tanco walau sadang makai kerudung walau memakai toh jilbabnya walau sadang memakai lipstick iyo gak sirah lah di bibirnya bianan sadang memakai pada walau bamirip si pada apambo Iba itu banalah denyo bana jo kalau nanti yo nan bondo kapan ne kaum yo ayah ola di umum la dekan pulo bianan barado nanti kadai sadang mangucok kopi bakulu bianan sadang minum teh sarwala minum si cappuccino biar minum teh telur walau minum teh sarnya bianan sadang membali rokok walau membali si gulo-gulo basugiro iyo malah datang ada nampak capek mola tiba karena nande basilawat karena Allah hiyo anan bamulo bau anak bau ngalamin nantu bau iyo kasadonyo banang sadun sana alupo bau kep yang saraji pahelo karena nande panitia kan adobana iyo oleh-olehnya sungguh pun kawe nan lagi bantu ikan di laut nan dihadangnya sungguh cilawai nan diadukan pembangunan musola jalan jua mari
Atole guru yo guru kita kanado banayo de mangato pasta bikulai de khairat kan itu bana de dalilnya ade nalai de bana lomba yo de nan kajalanan desa rugo maalum de kini yo la perantau kalai pulang yo nan basamu ade nalai iyo basu mangi ede nalai kompak nan le tampaknya tala piende la piela de nyobana perantau iyo de nyokito yaitu perantau na Bengkulu manurui iyo le kabanyo nandi komando ilanyo bana de orang iyo la di sampiang lambo yaitu de nalai udah tamong kan Allah iyo de nyotibo ka untua iyo meramaikan acara kita di malam nangko ilalamu indanan lebatamu iyo nande nanjo udah kito samakin iyo nande bakile samakin iyo de mencahayo samakin iyo de memancara Nur Muhammad kakan yang nande nyo lebata doyun la de lain nandi malam nangko lomba-lomba menuju jalan sarugo lalu datanglah de batu nemu datang basebo Naku mandangan silawa mudo nama cari jodoh boleh dapet lah de nyodoh baralik kadang sasudah eko dia jodohnya nangga di walau jodohnya nan jando ai kalau dia donan jando agian tahun tu dia lagang kampung walau orang perantaunya ini baalan karancan laka eloknya ikabahi purla de nyoan tanda abahi rasul kabedo Lade kita jarang-jarang lai bahsu apalagi
bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Begitulah nasib orang, tiadalah yang tahu. Hanya Allah, hanya Allah, hanya Allah yang tahu. Rakit-rakit ke ulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. bulan bintang di langit sungguh tinggi sekali, Sungguh tinggi sekali. lautan luas terbentang sungguh indah dipandang. Kalau mau hidup senang, janganlah bermalasan. Janganlah bermalasan. Semangatlah berjuang, itu yang jadi harapan. Itu yang jadi harapan. Harapan masa depan Pastilah akan datang, asalkan kita mau berjuang dengan teguh, berjuang dalam pengorbanan. Rakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Begitulah nasib kita, tiadalah yang tahu. Hanya Allah, hanya Allah, hanya Allah yang tahu. Rakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Bulan bintang di langit sungguh tinggi sekali. Sungguh tinggi sekali. Lautan luas terbentang sungguh indah dipandang. Kalau ingin hidup senang, janganlah bermalasan. Janganlah bermalasan. Semangatlah berjuang, itu yang jadi harapan. Masa depan Pastilah akan datang, asalkan kita mau berjuang dengan teguh, berjuang dalam pengorbanan. Pengorbanan. Itu jo irama padang pasir. Asmidar dawe sepunyo karajo. Akan ayo dengan tuo itu bana iyo salero nyo. Apalagi iyo ay lasin nonton, iyo ay banyak ng tuo-tuo. Memang sagalo le sakit kanda akan bana bari juo. Karano le iyo ay denyo kito, de jarang-jarang ay labasuo. Kini kanda iyo la dengan mudo, iyo de kaminan de taraso. Kalau de kanda na mudo-mudo palaing banayo de kanda anyo. Jumlah junan niyunan agak akoca, agak lawak lah bahasonyo. Langkapanan iyo ay laparalu, jo irama pirang yo saat angko. Irama iyo ane terabaru, pausana punyo karajo. Isang tapi sa balong na di barir, iyo ay maaf nan kami pinto. Alinan maalong lada hiburan, sama tunan de hiburan sajo. Ay pasanang dalam hati, Pasal dua dalam lado. Andalay hantalay kanamu. Iyo ay antakan tidur. Malu-malu, malu din ay tamalu. Matulin ka, mambuwi, salah tingkah. Adi-adi agapu abana mandayo. Sungguh amandayo labaraso de nainan punyo. Kanay hati, sabana kanay hati. Yang malam imardu nan tabayang. Mimpi din ay pamimpi, imar jadi sandaran hati. Lah Baraso di balamina. sabana diinan, onde-onde sabana katuju. Rindu bana taraga bana
iko indah batamu pandang sabana tiinan onde-onde sabana laniyo datanglah datang tamu idenai dake pak barang malu tiu denai tak malu makulincah mambuwe salah tingkah adik-adik moy bana mandayo sungguh mandayo kironyo imarlah jando siang mana dia kanai hati sabana kanai hati siang malam imarjunan tak bayang mimpi denai ba mimpi imar jadi Allah balaki kironyo lari joto ke jawi sabana kirinan onde-onde sabana katuju datanglah datang kamu denai nyatukan eu juga kasih sayang sabana laniyo onde-onde sabana katuju datanglah datang tamu denai topan singgala itulah bunyinya lalari kami nan bahadu itu biar kau sana dahulu punyul karajo memang kami pinang denan itu molah dio kini dola gula udin laba abulu lakalini nyo ay antah larikan namu hiyo ay antah katido dalai kandalai pajorong iko bana salero nyo larikan ay pajorong wa udin lagalini nyo dalai udin kanjong alai ba itu man ladio tapi bukan ladanyo udin dio ay udin tisiko dalai maaf lah kami pinta kepada tuo lagi bulan ayo lagi buwe lakapanya ko lajago mato biarlah lama puta sumbu dan babelang pulau hakikat yo iman nanti dalam dado lema alun lainyo kita bagi berhibur saja mato ko mangantu alala supayo na ayo jago hai wa udin mau kawin wa udin mau kawin kerbau panjang ala pohon kerbau pendek potong panjang potong kerbau pendek wa udin panjang pendek wa udin kadang singkir wa udin panjang pendek wa udin kadang kete udin yang pertama namanya Awaludin udin yang terakhir namanya Akhirudin udin penjual bubur oh namanya Burhanuddin udin penjual sapi ay namanya Sapiudin udin yang duduk di janjang ay namanya Jalan Tudin udin yang duduk di jalan ay namanya Jalaluddin wa udin mau kawin wa udin mau kawin potong kerbau panjang aku potong kerbau pendek potong kerbau panjang potong kerbau pendek wa udin panjang pendek wa udin kadang bonde Udin yang di kamar namanya Kamarudi Udin yang lagi sholat namanya
Samsudin. Udin yang galak-galak. Udin Namanya Galaludin. Udin yang sakit perut. Namanya Perut Udin. Namanya Mahmudin. Sakit mah ya. Sakit mah. Sakit mah. Udin protokol. Namanya Prokoldin. Udin yang sakit gigi. Udin ana moski. Namanya Saki Udin. Udin Tanjung Alai. Namanya Alaidin. Udin Wali Dorong. Alnado namanya Alaidin. Udin, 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 Udin. Yoga pilih-pilih. Wak Siti mau kawin. Wak Siti mau kawin. Potong kerbau panjang potong kerbau pendek. Potong kerbau panjang, potong kerbau pendek. Udinnya panjang pendek. Wak Siti kete bonde. Wak Siti kete. Wak Siti kapua kami. Siti yang pertama. Siti Awalia. Siti yang di kamar. Siti Kamaria. Siti perantau. Siti Parawia. Siti penjual nasi. Siti penjual nasi. Siti. Siti Nasria. Siti yang di pinggir jalan. Namanya Siti yang listrik. Siti yang sedang menyusu anak-anak. Namanya Siti Aisyah. Siti Susia. Berdiri tengah lah mua panjang lah mungkin kabar jelo. Elo lah di puntalai sakadang di Ponorondo. Mungkin kamu cari dana oleh sasudai ko. Bapak wali nagari. Ganti lagari
Allah.